Olahan daging dan juga kentang ini termasuk menu favorit Uni di rumah rasanya yang ringan Tapi jujur ini bisa bikin nuni nambah nasi pas masak ini Assalamualaikum sebelumnya semoga teman-teman dalam keadaan sehat semua Langsung aja ke cara dan langkahnya Terima kasih telah menonton Nah yang pertama siapkan dulu yaitu di sini yang dibutuhkan yaitu daging sapi kebetulan ini beratnya cuma 100 gram aja jadi ini untuk sekali makan alias enggak untuk sampai sore ya. Nanti direbus dulu hingga empuk. Ini wajib sampai empuk karena kita memasaknya enggak perlu lama. Nanti setelah itu dipotong-potong. Kemudian siapkan juga kentang. Boleh pakai satu sampai dua buah kentang. Ini menyesuaikan dengan kebutuhan masing-masing ya. Nanti dipotong tipis-tipis seperti ini lalu di... Uh, rendam pakai air, boleh tambahkan garam juga. Nah berikutnya yaitu ini daun bunga bawang secukupnya aja lalu dipotong-potong. Lalu kemudian siapkan juga bawang bombay. Nah di sini boleh pakai bawang bombaynya setengah aja udah cukup kalau berat uh, dagingnya cuma 100 gram. Nanti diiris tipis-tipis. Kemudian, siapkan juga yaitu cabai merah. Cabai merah ini menyesuaikan, ya. Kalau yang cabai-cabai ini, nanti tambahkan juga di sini cabai hijau. Di sini, pakainya unik dua masing-masing. Nanti, diiris serong atau dipotong-potong, menyesuaikan dengan selera masing-masing. Lalu, selanjutnya juga, nah, di sini buat yang pecinta. Rasa pedas boleh tambahkan rawit secukupnya aja, nanti dipotong-potong juga. Atau yang nggak suka pedas silahkan di skip aja untuk rawitnya, atau diganti misalnya dengan cabai kering itu juga bisa. Nanti setelah itu, uh, uni pakai juga sedikit paprika di sini ada uh, stok sisa di kulkas, jadi uni tambahkan. Ini nggak wajib pakai, jika punya boleh tambahkan. Lalu berikutnya 3 siung bawang putih yang agak besar ya, biar nanti aromanya masuk ke dalam daging. Jadi nanti dicincang-cincang halus seperti ini. Lalu semuanya ini teman-teman bisa sisihkan dulu. Berikutnya kita akan goreng kentang yang telah dibilas bersih dengan minyak secukupnya aja. Nanti jangan lupa ya di sini kentangnya teman-teman juga. Balik biar nanti matang sempurna, nggak perlu pakai minyak yang terlalu banyak karena ini termasuk makanan atau masakan yang nggak eh, butuh minyak yang banyak. Nanti, kalau udah cukup dirasa matang kentangnya, boleh teman-teman tinggal nanti diangkat dan ditiriskan nantinya. Nah selanjutnya dengan wajan yang sama tidak perlu tambahkan minyak lagi di sini tumis dulu yaitu bawang putih yang telah kita cincang tadi Nanti oh, tumis sebentar aja langsung setelah itu tambahkan daging yang telah kita potong-potong tadi Buat teman-teman yang pakai daging impor yang tipis itu apa lupa namanya itu sebenarnya nggak perlu direbus lagi bisa langsung ditambahkan ke sini Mungkin itu lebih enak nanti karena ada lemak-lemaknya juga ya nanti dimasak ini sampai nanti bawang putihnya mulai berubah warna agak kuning kecoklatan sebagiannya agar nanti bumbunya juga meresap ke dalam daging itu membuat rasa dagingnya nanti lebih enak lalu tambahkan cabai rawit tumis lagi sebentar sampai semuanya menyatu dulu lalu berikutnya di sini ini tambahkan yaitu sedikit aja lada bubuk nah buat teman-teman yang nggak pakai cabai rawit sebenarnya lada bubuk aja itu juga udah bisa lalu tambahkan juga garam di sini cukup pakai garam dan lada bubuk aja nggak perlu tambahkan penyedap lain di sini lalu dimasak sebentar dan berikutnya tambahkan sedikit aja kurang lebih ini pakai paling banyak itu cuma satu sendok makan saus tiram nanti diaduk sebentar sampai bumbunya semua merata lalu tambahkan yaitu oh, Bunga bawang, atau kalau orang Minang bilangnya ini tombak bawang, nanti dimasak sebentar. Ini membuat rasanya lebih enak. Buat teman-teman yang gak punya tombak bawang atau bunga bawang, boleh ganti dengan kucai. Itu juga enak nantinya. Nanti, setelah ditumis sebentar, langsung tambahkan sisa bahan lain, termasuk dengan... Uh, kentang yang telah kita goreng tadi. Lalu ini dioseng-oseng, biarkan sampai bumbunya juga merata ya sambil terus diaduk. Nanti jangan lupa di sini teman-teman juga bisa koreksi rasa. Biarkan dulu sampai semuanya tercampur rata. Nah, kalau udah tercampur rata seperti ini, silakan teman-teman koreksi rasa. Jika kurang garam, boleh tambahkan garam di sini. Atau yang mau pakai kecap manis itu juga bisa, ya. Cuman, kalau ini lebih enaknya itu tambah sedikit saus tiram aja, tanpa kecap manis itu udah enak banget. Lalu diaduk ini sampai semuanya matang dan uh, tercampur merata. Langsung setelah itu, teman-teman matikan api dan pindahkan ke piring saji. Ini terus terang, oh uh, ringan, tapi pas dimakan itu. Ada minyak-minyak dari bawang putih itu yang bikin nanti ke nasinya jauh lebih enak. Nah, kurang lebih nanti hasilnya seperti ini. Ini enaknya, apalagi baru mateng, langsung dimakan, itu enak banget. Silahkan coba di rumah. Semoga apa yang dibagikan bermanfaat. Terima kasih telah menonton, sampai jumpa lagi dengan resep yang lainnya.